To play Uno, you'll need at least 2 players. But the more you have, the better. Start by dealing 7 cards to each player. Then place the remaining cards face down in the middle of the table. This is the draw pile. Turn the first card of the draw pile face up and place it in a separate pile. This is the discard pile. The first player starts by playing a card that matches either the number, color, or type of the card on top of the discard pile. If a player wants to change the color in a play for any reason, they can play a wild card and choose a new color. If the player can't play any of their cards, they must draw a card from the draw pile. If the card drawn matches the color, number, or type of the card on top of the discard pile, they can play it. If not, the game moves on to the next player. As soon as a player is down to just 1 card, they must yell Uno before anyone else notices. If anyone else says Uno first, the player must draw 2 cards from the draw pile. The player that plays all of their cards wins. As you play, you will notice several types of cards. A skip card, that skips the next player. A reverse card, that changes the direction of play. A draw 2 card, that forces that next player to draw 2 cards and skip their turn. And a wild draw 4 card, which is a combination of a wild and a draw card. These cards make the game even more fun. Blockus, how to play. The object of the game is to have the most points. You lose points based on how many squares you have left on your ending pieces you can't play. Pieces of your own color must always touch another piece of your own color at the diagonal corners only. They may not be touching the same color against flat sides. Each player starts the game in a corner. Your very first piece must fill the corner square of your starting corner. The game ends when no player can play any more pieces. If you play all your pieces, you get 15 points. If the last piece you play is the small 1 square piece, even if you have other pieces you couldn't play, you get a bonus plus 5 points. For every square part on all your unplayed pieces, you get minus 1 points. For example, this unplayed piece is worth minus 5 points, this is minus 4, this is minus 3, and so on. The player with the most points wins. Dixit, how to play. The object of the game is to be the first player to 30 points. Set out the board. Each player chooses a color and takes voting tokens equal to the number of players. Make sure they are sequential, starting with number 1. Place each player's colored rabbit marker on the start square. Shuffle the cards and deal 6 to each player. Be sure to keep your cards hidden. Each round, 1 player is the active player. The active player picks 1 card from his hand and describes it with as much or little detail as they choose. Descriptions can be a part of a poem or song, a movie title, a proverb, a noise, a word, a sentence, anything you want. Every other player then picks a card from their hand that they think closely matches the active player's description. These cards are placed face down on the table, and once all have been received, the active player shuffles them and flips them over, revealing them to all the players. The cards are placed in the spaces next to the board, starting with number 1. Every player, except the active player, now uses their voting token to secretly pick which card, corresponded to by the number it's on, they think is the active player's. You are not allowed to vote for your own. Once all the votes are in, players reveal their choices by placing it on the card they picked. The active player then reveals which card is theirs. If all players find the active player's card, then the active player receives 0 points and every other player receives 2 points. If no player finds the active player's card, then the active player receives 0 points and every other player receives 2 points. Additionally, every other player receives 1 bonus point per vote on their card. If at least 1 player, but not all the players, finds the active player's card, then the active player receives 3 points and each player who found the active player's card receives 3 points. Additionally, every other player receives 1 bonus point per vote on their card. Move your score token up 1 for each point you received.
Discard the used cards and every player draws until they have 6 cards back in their hand. The active player rotates clockwise to the next player. The first player to 30 points wins. However, if the draw deck runs out of cards before then, the player with the most points wins. In a 3-player game, each player has 7 cards in their hand instead of 6. Use the voting numbers 1 through 5, and each round the non-active players submit 2 cards instead of the normal 1. วิธีการเล่นเหมียวระเบิดการเซตอัพตอนแรกให้แยกการ์ดเหมียวระเบิดและการ์ดปลดระเบิดออกมาก่อนหลังจากนั้นกองการ์ดที่เหลือจะเอามาสลับแล้วแจกให้ผู้เล่นทุกคนคนละ4ใบแล้วแจกการ์ดปลดระเบิดให้ผู้เล่นคนละ1ใบหลังจากนั้นจะเอาการ์ดปลดระเบิดที่เหลือสับเข้าไปในกองรวมถึงจะสับการ์ดเหมียวระเบิดเข้าไปในกองจั่วเท่ากับจำนวนผู้เล่น-1เช่นเล่น3คนก็สับการ์ดเหมียวระเบิดเข้าไปในกอง2ใบเหมียวระเบิดใบที่เกินมาจะไม่ถูกใช้และนำออกไปเมื่อถึงตาเราจะมีอยู่2ขั้นตอนขั้นตอนที่1คือการเล่นการ์ดในตาหนึ่งเราสามารถเล่นการ์ดกี่ใบก็ได้หรือเราจะไม่เล่นเลยก็ได้ขั้นตอนที่2คือการจบตาให้จั่วการ์ด1ใบจากกองจั่วไม่ว่าในตานั้นจะเล่นการ์ดหรือไม่ก็ตามเกมนี้ผู้เล่นจะถือการ์ดบนมือกี่ใบก็ได้การ์ดหลักๆในเกมนี้จะมีอยู่3แบบ 1. การ์ดเหมี่ยวระเบิดถ้าจั่วปุ๊บต้องเปิดหงายให้ผู้เล่นอื่นเห็นเลยทันทีและเราจะออกจากเกมไป 2. การ์ดปลดระเบิดสามารถใช้ได้เฉพาะตอนที่เราจั่วเจอการ์ดเหมี่ยวระเบิดเท่านั้นเมื่อเราทิ้งการ์ดปลดระเบิดลงมาให้เราเอาการ์ดเหมี่ยวระเบิดที่เราจั่วใส่เข้าไปตรงไหนก็ได้ของกองโดยไม่ต้องสับกองจั่ว 3. การ์ดไม้เราสามารถใช้หยุดยั้งผลของการ์ดใบอื่นๆนอกเหนือจากการ์ดปลดระเบิดและเหมี่ยวระเบิดได้ความสามารถของการ์ดอีก5ประเภทสามารถดูได้จากหนังสือกฎนอกจากเล่นการ์ดเป็นใบๆเพื่อใช้ความสามารถของการ์ดนั้นๆแล้วมีกฎพิเศษเพิ่มขึ้นมาคือการเล่นการ์ดเป็นคอมโบซึ่งการใช้คอมโบนั้นสามารถใช้เป็นการ์ดที่มีความสามารถหรือไม่มีก็ได้แต่หากใช้การ์ดมีความสามารถในการเล่นคอมโบจะไม่ได้รับผลของการ์ดปกติการเล่นการ์ดเป็นคอมโบจะมีอยู่3แบบคือ 1. เล่นการ์ดที่ชื่อเหมือนกัน2ใบเราจะสามารถขโมยการ์ดแบบสุ่มจากมือคนอื่นได้1ใบ 2. เล่นการ์ดที่ชื่อเหมือนกัน3ใบเราจะสามารถระบุชื่อการ์ดที่ต้องการจากเป้าหมายได้ถ้าเขามีการ์ดใบนั้นอยู่ในมือเขาต้องส่งมาให้เรา1ใบแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เกิดอะไรขึ้น 3. เล่นการ์ด5ใบที่ชื่อไม่เหมือนกันเลยเราจะสามารถหยิบการ์ด1ใบจากกองทิ้งขึ้นมาไว้บนมือโดยการใช้ความสามารถของคอมโบก็สามารถใช้การ์ดไม้เพื่อยกเลิกได้เหมือนกันเราจะผัดกันเล่นคนละตาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือผู้เล่นคนเดียวคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ชนะ